Felly mae'n just fraint i fi, dwi'n teimlo, pnawn yma, i groesawu Jos. Cos, wel, dwi wedi gweld rhywun o stwff mae'n neud ar Facebook hyn a llall. Felly, Jos, croeso chdi a diolch i ti am ymuno pnawn yma efo fi i gael sgwrsio, i gael rhannu rhywun o dy stori. Felly, diolch i ti a croeso i ti, Jos. Diolch, Gwyn. Wel, o'n i'n deitha chdi just cynt, dwi'n joio'r sianel ma'n barod pan gai gyfle, a fel arfer, gyda'r nos efo un o'r genod i fyny'n crio neu beth bynnag, dwi'n rhoi un o ddysgyrsiau fewn mewn un clust, just i gael fi trwyodd. So, mae wedi bod yn anogaeth anferth. So. Chwarae teg i chdi. Na, dwi ddim wedi talu Jos i ddeud hynna. Ac o'n i ddim yn gwybod bod yn di ddeud o. Anyway, gwrando, croeso, de. Dwi'n rhoi 2 funud i chdi, i rannu i bobl sydd ddim yn dynabod ti. Just i rannu'n fyr. Yw ti a lle ti'n byw o hyn allan. Dwi 2 funud. 2 funud. Wel, yn enw i di Jos. Bellach yn byw ym Mlaenau Ffestiniog efo'n ngwraig i Lydia. A wedyn, fel ni'n sôn, mae gennau 2 o ferched ifanc sydd, ddim cweit di mastro the art of cysgu trwy'r nos eto, ond mae gen i Mali sydd yn 2 a hanner rwan, a wedyn Leila sydd yn 10 mis. Ac llawn bywyd yn brysur. Dwi'n gweithio fama yn yr ysgol uwchradd yn ysgol Maelwyn yn Blaenau Ffestiniog, a hefyd yma ar antur o blannu eglwys sef Craig Blaenau. Lyfli. A ti'n fod, dwi'n meddwl fydd rhan fwyaf o bobl yn disgwyl i ni ddechrau siarad am Craig Blaenau. Ond pan nathon ni siarad faint oedd tua bythefnos yn ôl, dwi'n meddwl, o'n i'n teimlo o gen i ddiddordeb yn gwrando ar dy siwrna di o sut nes di sort of endio fyny yn Blaenau. A efo dy ganiatad di, be dwi wedi gofyn ydy, beth am i ni jyst glwad rhywun o dy siwrna di i Blaenau. A wedyn, bellach ymlaen, 2-3 mis, gan i glwad eto am y gwaith. Ond dwi'n meddwl bod yna gyfle i bobl sydd ddim yn dynabod ti, neu i bobl sydd yn dynabod ti, i glwad rhywun o siwrna di, cos eich bod nhw ddim wedi glwad o. Felly, di hynna'n iawn o'ch di, Jos? Yndi, mae'n swnio dda, yndi. We'll go for a deep dive. Os o ti wedi dweud na, fan o'n swn i stuck. Na. Anyway, gwrando, gen ti, da ni eisiau glwad, oce? Felly, dwi'n gwybod, os dwi'n iawn, nath dy siwrna di ddechrau, bydd chdi'n byw efo dy rieni yn ffôr, yn Penllyn yn do. So, cyma di drosodd o'n, a just fel bod fi ddim yn siarad gormod, cyma di drosodd a dechrau deitha ni am y hanes, bydd chdi yn ffôr. Mae'n dweud, 11 oedd chdi, 11 o'n i, so ar y pryd. So o'n i wedi cael ymagu yn y ffôr, pentre bach tu allan i Pwllheli fanna, a mae gwraeth briliant. Mam a dad yn Gristnogion, oedden ni wedi symud yna i gefnogi gwaith yn yncl, oedd yn weinidog yn yr ardal hefyd. A di gweld Duw yn gwneud pethau rhyfeddol, a dwi'n cofio amser rili o ran pan o'n i ddim yn credu, ac i fi oedd esiampl mam a dad wedi bod yn anferth yn yna'n gweld bod i ffydd nhw'n fwy na ffydd ar y sil, bod o fod i treiddio ac effeithio i bywyd cyfan nhw. Ond yn 11, gath y myd bach i chwalu braidd ar ôl clywed bod ni'n gadael y ffôr, a bod mam a dad i cael y swydd fel rheolwyr Coleg y Bala. A rwan o'n i'n gyfarwydd o Coleg y Bala, o'n i wedi bod yn mynd yna fel blentyn, ond oedd clywed bod rhaid ni adael, ffrindiau, yr eglwys, capel ni'n rhanno'n gweld Duw yn gwneud pethau amazing. O'n i'n fuming really, Gwyn, ac dwi erioed wedi cael cyfnod wrth ryfelgar, swn i'n deud, ond ar y pryd, o'n i'n flin efo'n rhieni, ddim yn deall pam ar y ddeiar sa'n ni'n gadael, pam sa'n ni'n mynd i Bala o bobman. Hefyd, pa bobl mae'n hapus yn clywed yna. Na, wel, dwi'n un ohonyn nhw bellach, ond dwi'n sbio nôl ar y cyfnod yna, mi oedd o'n beth ffurfiannol iawn i fi, ac be nath rili newid pethau oedd yr wythnos ar ni ffeindio allan bod ni yn symud, oedd yr wythnos oedd ni ffwrdd ar gwyliau yn Ffrainc, mewn lle o'r enw Le Paz Opton, neu Spring Harvest Holidays,
fel mae pobl wrach di bod i. Ac dwi'n cofio, o'n i'n flin efo mam a dad, so o'n i'n mynd i fynd i'r gwaith ieuenctid, o'n i jyst yn mynd i pwdu am pethefnos, dyna oedd y plan. Protest go iawn. Ond na i byth anghofio Gwyn, o'n i'n mynd gyda mam a dad i'r Odfaon, gyda'r nos yn yr big tent oedd ganddyn nhw fanna, ac y profiad yma lle, dwi'n gwybod pwy oedd yr siaradwr, ond na i byth anghofio'r profiad yna o pan nath o agor actau 8 a stori Philip a'r dyn o Ethiopia, oedd o fel petai fod Duw yn siarad yn uniongyrchol hefo fi, a nath o roi'r cyd-destun sôn amdan Philip ar y pryd yn Samaria ac yn gweld Duw yn gwneud pethau rhyfeddol, yn ychwanegu i'r eglwys yn ddyddiol, a felly pam ar y ddeiar bys o'n galw fo ffwrdd, ond eto be nath ddigwydd, nath angel yr arglwydd dod, cyfarfod efo fo a deud, hei, cer i'r de, cer lawr y ffordd i'r anialwch, cer lawr i Gaza, ac dim syniad pam, dim synwyr o'r tu allan iddo fo wneud rhywbeth fel yna, ond eto, pan mae galwad yn dod, yr unig opsiwn sgennym ni fod yn ifydd, ac o'n i'n 11 oed yn fanna, yn clywed Duw yn siarad yn deud, sbia, dwi'n just yn galw dy rieni di yma, ond dwi'n galw chi fel teulu, dwi'n galw chdi i hyn hefyd. A mi oedd Bala'n teimlo fel yr anialwch ar y pryd, ond just y sens yna bod Duw efo galwad ar y mywyd i, a fod o hefo pwrpasa iddo fi i rannu am i'w ogoniant o pobl fanna. So, dyna lle nath o dechrau, really. Gada fi just rhaid disclaimer i fewn o fama fan. Ti'n caru Bala, a dwi'n caru Bala. Rhaid i bobl feddwl bod ni... Mae gen i atgofion cynnas iawn o Bala, coleg. Ddim gymaint coleg y Bala, dwi wedi bod yna. Ond Bryn y Groes, Bryn y Groes, Bryn y Groes, gen i atgofion lyflu o Bryn y Groes. Felly, so mynd i Bala, a wedyn, dyfa mae dy dad yn rhedag coleg y Bala. Sort of, sut ti'n, ddim disgrifio, ond sut ti'n, disgrifio'r cyfnod yna o dy fywyd i nes i ffwrdd i coleg. Beth ti'n dweud? Wel, swn i'n dweud, swnio'n dramatic, ond sa mywyd i ddim beth i o rwan heb o'n i wedi symud, really. O Duw yn gwybod yn iawn, oedd yn gwybod union beth oedd yn wneud. Pan ti'n cael dy fagu yn, gwaith y coleg, a ti'n cael profiad, really, o rhywbeth gwahanol i narratif, I guess, Cristnogaeth Cymraeg draws Cymru, lle da ni'n gweld pobl ifanc yn dod trwy'r drysa, pobl ledled Cymru yn dod i aros hefo ni, ac yn cael profiad o Iesu, pobl yn dod i ffydd, pobl ifanc yn ymateb yr ysbryd glân, yn disgyn ac yn trawsffurfio bywydau, a just cael dyfagu yn yr awyrgylch yna Gwynedd yn ffantastig, really, a cael gweld, mae bosib gwneud pethau am wahanol i gyrraedd cenhedlaeth newydd. Mae angen gwneud hynna, really. Ond wedyn, I guess, yn ffurfiannol, herwydd yn gweld Duw ar waith, ond wedyn hefyd yn profi'r rhwystredigaeth na, really, o gweld, hei, mae'r pobl ifanc yma'n dod yma, maen nhw'n cael profiad, maen nhw'n gwneud proffes, mae rhywbeth yn cyffwrdd nhw, ond wedyn be oedd yn frustrating oedd, does gen ni'n un lle anfon nhw wedyn. Mae cynlleied o gapeli eglwysi iddyn nhw lle mae nhw adre sydd yn mynd i ofalu amdano nhw, yn mynd i gallu cynnal nhw ac yn gallu kind of fan into flame be oedd Duw wedi cynnal yn barod yn y coleg, a sylweddoli fod lot o'n nhw'n mynd nôl i'r anialwch, a felly wedyn fod y coleg bron iawn yn dod yn rhyw fath o lifeline iddyn nhw. Kind of, y job oedd gwneud yn siŵr bod fi'n dod yn ôl i'r cwrs ieuenctid nesaf mewn un darn rhywsut, neu sold out gwaith ieuenctid hun i union un peth, fod na ddim llawer. Mae yna rhai sydd yn wych, a allai enwi rhai nhw, Car Salem yn Cynarfon yn un o'r capeli na lle oedd o'n wych, allai anfon ieuenctid nôl iddyn nhw a gweld nhw yn tyfu'n i ffydd, yn cael yn plugged in fewn i'w eglwysi lleol nhw, ond yn sylweddoli bod hwnna'r eithriad yn ytrach na'r norm. A so, nath Duw cynnal rhywbeth yna fi fanna yn dweud, hei, di hyn ddim yn iawn. Da ni'n cael profiad amazing yn fama, ond wedyn mae'n mynd allan yn beth hollol wahanol i'n
i'n criw ifanc ni. Yeah. Just gwrando na chdi rwan de, a dwi'n gweld, a ti di weld o'n barod, okay? Ond dwi'n weld o'n glir gras yr arglwydd ar dy fywyd di rwan, okay? O'ch ti'n ffôr, a o'ch ti, a dy fyd di sort of chwalu mewn ffordd, fe gath dy fam a dy dad i gael i balan, de. Ond gras yr arglwydd yn siarad efo chdi, a rhaid yr tangnefedd i ti, i fynd, ynddo. Ond wedyn, am y cyfnod blynyddoedd na, oeddech chdi yng nghanol pobl ifanc o dy un oed am faint 5, 6, 7 mlynedd. Ie, 7 mlynedd, ie. Hynna'n fraint, ti'n gwybod? Immersed ydi o'n Saesneg. Dwi'n chdi'n ganol y pethau yma efo pobl ifanc. Ti'n gwybod, just gweld gras, diw ar hynna. So, ydys ti... Sori, go on, o'ch ti am ddeud yma? Ie, na, yn union, ac o'n i'n, achos ti'n cael dy facu yn yr awyrgylch yna, o'n i'n cael mynd i gyfarfodydd ni o dan oed, so dwi'n cofio sold out i criw 15 ag i fyny, o'n i'n 10 ac o'n i'n ista fewn ar y sesiwn yma, a rhai o arwyr fi, Andy Ollerton, Jonathan Thomas, boys yma yn agor y gair, ac yr ysbryd glân yn gweithio, a dwi'n cofio fi a'n ffrind gorau i Steff Morris yn mewn dagre yr sold out yna, 10 Steff yn 15 neu beth bynnag, yn teimlo Duw, yn siarad ac yn rhoi galwad iddyn ni i Gymru. Ond ie, Duw yn hael, Duw yn ffeind, ond dwi'n sbio nôl rwan yn meddwl, pa o'n i mor flin efo'n rhieni, yn amlwg o Duw yn gwybod. Ie, gret. A wedyn, o coleg fel ys di flwyddyn gap, ynddo? Efo Christian Sport, ie? Ie, hefo Christian Sport. Deis di, a be na ddigwydd? Ie, random braidd, ond o gen i cyswllt trwy, cyfarwyddwr, director Christians in Sports, Graham Daniels, sydd yn Gymro o Lanelli, ag Gymro Cymraeg hefyd, ag yn ffrind i mam a dad, ond di cael yn annog i wneud y flwyddyn yna. Dwi'n pob math o chwaraeon, dwi'n caru rygbi di'n prif chwaraeon, ond go iawn, roi unrhyw chwaraeon i fi gwyn, and I'll play it or I'm into it, ond di bod yn chwarae rygbi ers yn ifanc iawn, ond blwyddyn yn Bister, so dyna lle mae Christians in Sport yn based, so tref tu allan i Rhydychen, Oxford yn fanna, ond blwyddyn ffantastig, byw efo 9 o hoci eraill, oedd just mor passionate am ei ffydd a chwaraeon ag o'n i, a felly methu gofyn am blwyddyn gwell, really. Brilliant. Di ffeindio Duw yn siarad y fi fanna hefyd, Gwyn. Dych chi fi fynd fewn i hwnna? Wel, ar ni fynd i ffwrdd, na i byth anghofio, ar ni fynd i ffwrdd ar retreat efo'n gilydd, yr criw o'n ni a yr arweinydd ar y pryd, Welsi oedd efo ni, a ni agor fyny y ffesiau 2 am yr wythnos, so oedden ni'n gwario wythnos cyfan yn astudio 10 adnod o'r Beibl. Os ydych chi'n meddwl, gosh, surely dych chi'n methu wneud hynna. Swn i wrth y modd. Go iawn. Ti'n gorffen yr wythnos yna, ti'n teimlo, da ni'n hynod i mynd o dan ar y wyneb, mae'n gymaint yma, ond 10 adnod cynta ffesiau 2, a dwi'n sbio nôl ac yn, magu'n gwaith y coleg, dwi'n caru Iesu am flynyddoedd, ond o ran gwerthfawrogiad yr Efengel, dwi'n meddwl, ges i'r un fath o gwerthfawrogiad nes yr wythnos yna, lle, just rhyfeddod, really, o gweld, dyma pwy oedden ni cyn Grist, yn farw'n ysbrydol, hollol, methu wneud dim byd am y peth, ond eto wedyn, achos i'w gras ei drigaredd mae Duw yn dod a'n greu ni'n fyw, a allai mond disgrifio fe, oedd o'n brofiad rhyfedd, Gwyn, lle oedd yn halo ni yn cael ei lloni, really, yn sylweddoli, dyma'n stori i, dyma be mae Iesu wedi gwneud dros dy fi, ond wedyn, yr un pryd, yng nghalon yn torri, yn meddwl, gosh, dyma'r rhyfeddod yr Efengel, ond hefyd dyma, urgency yr Efengel, y brys, yr argyfwng sydd yna, lle ath y meddwl syth adre, yn meddwl amdan ffrindiau, yn meddwl amdan pentrefi ardaloedd Gogledd Cymru, lle hyd yn oed os chi isio clywed am y gwahoddiad yma sydd gan Iesu i bawb, di o ddim yn bosib, a felly just kind of yn sylweddoli, gosh, mae
Mae'n angen ysbrydol anferth, a mae'n angen i bobl clywed, a jyst cael y cyfle. Dwi'n meddwl dyna oedd y pwynt. Yn gwybod, mae pobl yn gwrthod y neges, ond dwi'n meddwl yn gwrthod oherwydd dyn nhw ddim wedi clywed, oherwydd dyn nhw ddim yn ymwybodol fod yna fath, gwahoddiad iddyn nhw yng Nghyst. So, blwyddyn significant, really, yn gweithio hefo nhw. Diolch i ti. A wedyn, dwi'n iawn yn meddwl wedyn, is di Manceinion i coleg yn do? Do, 3 mlynedd yna. Gwranda, be dwi isio i chdi rannu ydy, cos ti di sôn llai yn barod, ydy sut nes ti ddechrau astudiaeth Beiblaidd yn do, efo dy fets. So, oeddech chi ar y bus, anyway, dyda'r stori eitha ni. Os na ti gyffwrdd fi, so dwi eisiau pobl eraill gwybod ti, ti'n bo? Wel, eisiau i draw i Manceinion. Dwi'n deud i astudio hanes, ond fwy i chwarae rygbi a cael bach o hanes ar yr ochr, really, dyna o'r plan. Ges i'n annog gan ffrindiau fi, so pan ydych chi'n chwarae rygbi, wel, unrhyw fath chwaraeon yn y brifysgol, ydych chi'n kind of byw yr professional lifestyle, really. Mae'n briliant. Ydych chi'n cael treinio 3 gwaith yr wythnos, ydych chi'n chwarae pob pnawn dy Mercher yn trafeilio gwmpas, Prydain yn chwarae, really. Ac i fi yn chwarae rygbi, oedd yna'n golygu bod ni'n gwario lot amser efo'r boys yma. Bod ni yn trafeilio fyny llefydd fatha St Andrews a Glasgow yn gwario 7 awr ar bws cyn gêm a 7 awr yn ôl. Pan da chi'n trio just byw eich bywyd fel dilynwr i esyn yr environment yna, da chi just yn mynd i sefyll allan, mae'n inevitable. Yr culture sydd yn dod efo rygbi, lle mae diod yn anferth, kind of cheisio ôl genod, all of it yn dod efo fod y rygbi lad lifestyle. Pan da chi'n trio bod yn ffyddlon a dilyn Iesu yn y byd yna, da chi'n mynd i fod yn wahanol. A yn ffeindio wedyn boys yn holi, ac eisiau gwybod pam dwyt ti ddim yn yfed. Pam dwyt ti ar nos fercher ddim eisiau wneud fel da ni gyd yn wneud. Dyna hynna'n digwydd, sori ar dy draws ti, dyna hynna'n digwydd, mae'n lyflu dydy, ti'n bo? Cos ti'n bod yn oleini yn dweud, ti'n bo? Mae'r goleini'n dangos. Sori, na i drio peidio stybio chdi, dos, a'n ymlaen. Na'n union Gwyn, a dyna dwi'n annog yn ffrindiau rwan. Mae gennau ffrind, cariad yn chwaer bach i Sion Gwyn, mae o newydd dechrau ar y prifysgol yng Nghaerdydd, a mae o'n chwarae pêl-droed yna, di annog o, cer amdani, cer i chwarae i'r tîm prifysgol, neu di joio fo, ond neu di ffeindio, mae o'n mynd i fod yn heriol, mae'n mynd i dy wthio di, a wthio di allan o dy comfort zone di, ond pan ti'n ei safiad dos Grist ac yn syml iawn yn bod pwy mae Duw wedi creu ni fod, fel yr halen yna o'r ddeiar, y goleini yna mae Duw yn deud yda ni. Mae boys inevitably mynd i ddechrau holi, as in when they see the hope that you have, mae Peter yn deud ynde. Maen nhw'n mynd i eisiau gofyn am reswm. So dyna ni'n ffeindio ar y bws, oedden ni'n cael y sgyrsiau amazing yma, really. Ond wedyn, kind of y frustration a fel, da ni methu mynd yn bellach wedyn. A ffrindi fi oedd yn gweithio i Christians in Sport ar y pryd, nath o ddeud, wel, dyma dwi wedi bod yn neud yn fy nghlwb rygbi i, dwi wedi bod yn rhoi nosweithiau ymlaen, lle da ni'n cael bwyd rownd y bwrdd, lle da ni jyst yn rhoi'r gwahoddiad yna i'r clwb cyfan, boys, os da chi eisiau dod draw, cael chydig o fwyd a'n gilydd, cael sbria'r straeon o Iesu a'n gilydd, a gweld sut mae heina'n siarad fewn i'n byd ni heddiw, dewch draw. O'n i'n kind of terrified at the thought o rhoi'r gwahoddiad na allan. Ond fy nes i, i ddechrau foi, nes i mond rhoi'r gwahoddiad i rhai o'n mates i, so boys o'n i'n gwybod, hei, dwi'n agos efo hein, a nhw ddod just i gefnogi fi, dyna fel ma nhw, ond wedyn eto'n ffrind i'n deud, come on Jos, rho'r gwahoddiad i'r clwb cyfan, rho fa allan ar y WhatsApp grŵp, ti ddim isio negotiatio dros Duw, pwy sydd yn a pwy sydd ddim yn clywed y newyddion da. Aros yn ei bach o, so just pause yma na wan ta, deud hwnna eto, ti ddim eisiau negotiatio, cos mae hwnna'n bwysig, deud eto. Ti ddim eisiau negotiatio dros Duw pwy sydd yn a pwy sydd ddim yn clywed y newyddion da. Da ni gyd angen clywed hynna, ti'n gwybod? Da ni gyd angen clywed hynna. A dyna o'n i wedi gwneud, Gwyn, o'n i wedi gwneud o'n barod, o'n i wedi sgwennu boys off yn deud, no way,
no way sy'n gen nhw diddordeb. Ma nhw unai too far gone, neu ma nhw'n rhy llwyddiannus, drwy angen hyn. Ond eto, yr boys yna, pan nes i roi'r gwahoddiad na allan o'r diwedd, a oedd yr heart in the mouth moment yna. Oedd yr ofn byth yn mynd, Gwyn, dyna di'r pwynt. Mae pobl yn meddwl fel, pan dych chi'n trio kind of byw, yr missional kind of lifestyle yna, bod ofn yn, dych chi'n dysgu i ddelio fo ofn, a mae o'n mynd, dio byth yn mynd. Dwi'n meddwl beth dych chi'n dysgu wneud ydy dysgu sut i wthio trwy'r ofn yna, herwydd dych chi'n dal ymlaen i rhywbeth mwy na'r ofn yna, fo na achos mwy na just yr ofn dwi'n ei deimlo, ac yn gwybod mae rhaid i'r effesiau dau, mae rhaid i'r boys yma clywed, mae rhaid i nhw cael y cyfle yma i ymateb. A felly, rhoi'r gwahoddiad na allan, ac nath Duw just defnyddio'r nosweithiau yna. Oedden ni'n rheolaidd yn gweld dros 20 o hogia rygbi yn cramio fewn. Oedden ni methu ista rownd y bwrdd yn y diwedd, oedden na gormod ohonyn ni. So oedden ni yn y lounge, boys ar soffas, boys ar tackle pads rygbi, achos yn y rydydd blwyddyn fi o chairman yn y clwb rygbi, so oedd gyd o'r kit, oedden nhw gyd yn dod draw i'n tŷ i, so nhw ar y tackle pads, ac yn edrych ar straeon o Iesu a'n gilydd, a gweld boys yn ymateb ac yn reslo'n graplo efo hyn. Ac un o'n nhw, Gwyn, gai jyst yn sydyn os yn iawn, un sefyll allan. Clwb captain ar y pryd, hogyn o De Cymru oedd o, ac nath o ddod a i fi fodd y boi o'n i di sgwennu off fwyaf. Fo oedd yr kind of most successful o'r grŵp i gyd, oedd o'n club legend, chwaraewr briliant, oedd gen fo'r cariad, oedd o'n physics masters, so oedd gen fo dream job lined up yn Llundain o flwyddyn nesa. I fi o'n i'n meddwl, no way, sy'n gen fo ddiddordeb o gwbl, mae o'n sorted. Ond eto nath o ddod, a nath o ddod o fod yn un o'r boys fwy o confrontational, oedd yn trio dal chdi allan efo pob math o ddadl clyfar amdan diwedd y byd a ffiseg a pob dim o'n i methu dadlen erbyn, ond oedd o dal i ddod, Gwyn, ac yn gweld i'w cwestiynau fo'n newid, bron iawn i'w physical posture fo'n newid o fod yn boi oedd yn galed, i boi oedd yn feddal, a'i galon o'n feddal, a nath o ddeitha fi, nath o ddeud, diwedd y flwyddyn yna, nath o ddeud, Jos, dwi wedi caru nosweithio Fawrth efo chi, ac dwi wedi caru nhw achos beth oedd ti ddim yn gwybod ar y pryd oedd yr wythnos nes di rhoi'r gwahoddiad allan iddyn ni ddarllen y Beibl efo chdi. Oedd yr wythnos nes i orfod stopio un o housemates fy hun rhag cymryd bywyd i hun. Wow. Ac oedd y mywyd i ar chwal. O'n i'n gwybod lle i fynd, o'n i'n gwybod lle i edrych. A wedyn nes di roi y gwahoddiad yma ac i sbio ar Iesu a gweld, ydy Iesu'n gallu gwneud synwyr o hyn i gyd iddo fi. A nath o ddeud, sbia, da ni'n siarad nonsens o hyd, fel, da ni'n siarad, ond da ni byth yn siarad am pethau sydd o bwys, the things that matter go iawn. Ac nath o ddeud, ar nosweithio Mawrth, rownd y bwrdd, dyna pryd da ni'n cael gwneud. A so, Duw yn rhoi'r argyhoeddiad yna fi, Gwyn, yn gyntaf, don't negotiate, never negotiate, ond hefyd wedyn, mae pobl yn sychedu. A dyn nhw'n sychedu am yr hen beth, ond maen nhw yn sychedu am rhywbeth mwy, am rhywbeth newydd. Ac, Ti'n gwybod, nes ti gymryd y cam y ffydd na? Cos, ti'n gwybod, dwi'n gwybod yn iawn, gymryd cam y ffydd, pe ti just yn pwysio'r send efo'r WhatsApp allan. Ti'n gwybod, that's it wedyn, okay? Nes ti gymeryd, well, okay, mi fedri delete all, ond anyway, nes ti reid allan, okay, a nes ti gymryd y cam o ffydd yna. A sa ti ddim wedi gweld y ffrwyth ti wedi weld, a di cael yr mwynhad ti wedi cael yn arwain y grŵp yna, sa ti ddim wedi cymryd y step o ffydd yna. Na. Dwi'n disgrifio heina, Gwyn. Heina di'r the best moments of your Christian life, heina. Pan ti'n camu allan o'r cwch, a ti'n gwybod, os di Duw ddim yn troi fyny, os di Iesu ddim yn troi fyny fama, dwi yn stuffed. Ond mae o'n dod o hyd, mae'n troi fyny, mae'n tynnu ni fyny pan da ni'n suddo, a mae
mewn rhyw ffordd neu gilydd yn onro'r cam bach yna o ffyr allan o'r cwch, ynddo. Ond meddyliad i rwan, beth sydd wedi digwydd i dy fet, di fanna rwan, y captain, okay? Beth sydd wedi digwydd iddo fo, os ti ddim wedi reid i gwahoddiad allan? Ydy bach. Mynd y serious wedyn, dydy? Ti fo? Yndi, ie. Ond, ti fo, sy'n rhaid ni fynd i fanna. So o Manceinion, eis di lawr, dwi'n iawn, lawr i Wimbledon. Do. Ddim i watch the tennis. Na, o'n i byw'n agos i'r tennis. Ie, so deud ychydig am yna. Cos oedd hwn rwan ddim yn gyfnod sort of esmwyth i chdi na gwaith. Dys di... Na. Rhannu di gyn gymaint neu gyn lliad i rhannu. Go on, Jos. Na, newid byd go iawn. Mynd o Manceinion lawr i Wimbledon. Manceinion, pan ydych chi'n student, you're living on the edge, braidd. Ydych chi'n byw yn ochra Russian fallow field. Os ydych chi'n cael eich ti wedi torri fewn, it's no biggie, dyna sydd yn digwydd ochra fanna. Ond wedyn Wimbledon, da ni'n troi fyny, ag mansions o'n cwmpas ni, a Wimbledon Village, a'r tennis, a bob dim fel yna. Ond di mynd lawr yna, achos, anogaeth ffrind oedd yn arwain eglwys lawr yn Wimbledon, eglwys anferth, really. Dundonald Church, eglwys o tua 800 o aelodau cyfarfod 4 gwaith ar y Sul. Ar anogaeth yna i ddod lawr i treinio, i cael profiad o rhywbeth gwahanol, a eglwys, a chwarae teg eglwys sydd wedi plannu. Dwi'n meddwl y ffigwr pan o'n i yna oedd 25 o eglwysi ar y pryd. A felly, i ddysgu o'r environment yna, a nes i ddysgu lot. O'r drwg ar da, really. Yr da yn gweld, be mae'n edrych fel i fod yn eglwysydd ar genhadaeth o mission. Oedden nhw'n fwriadol iawn yn kind of siapio eglwys nhw o gwmpas hynna, dysgu gymaint really ganddyn nhw fel yna. A pan mae'n dod i agor y gair a trin y gair, o'n i'n astudio mewn coleg pregethu ar enw Cornhill ar y pryd, ar ei roi, ar gyhoeddiad defn yn y fi wedyn o ran pwysigrwydd a centrality y gair pan mae'n dod i'r eglwys ag i mission. Ond wedyn, dwi'n meddwl herio oedd, mae eglwys mawr fel yna, mae arwain, mae ministry yn beth trwm, flinedig, a dwi'n meddwl, profi, probably y peth agosaf wedi cael i burnout, lle, ti'n gweithio 6 diwrnod yr wythnos, ti'n neud 4 gwasanaeth ar y Sul, mae yna rhywbeth ymlaen pob nos gyda'r eglwys, a lot o'n waith i wneud efo cyfarfod fyny a dynion yn yr eglwys, dynion oedd yn gweithio yn y ddinas, so os da chi'n mynd i gyfarfod efo boi sydd yn gweithio yn y ddinas, mae'n golygu grabio Starbucks am 6 gloch yn bore, so mae'ch dyddiau chi'n dechrau'n gynnar, maen nhw'n gorffen yn hwyr, chwarae rygbi dal i fod, pob dysadwn hefyd, ag yn trio ffeindio amser i perthynas oedd yn datblygu efo ngwraig i Lydia. Lyfli. So mae Lydia yn dod i fewn i fi rwan. Mae Lids yn dod fewn i hynna hefyd, yn trafeilio draw o Gaerdydd bechod, yn trio ffitio rownd craziness y mywyd i. Ond na i beth angofio Gwyn, o'n i'n cael brec cyntaf fi yn trafeilio fyny adre am wythnos dros Dolig, a teimlo'n nghorffi bron iawn yn shutio lawr wrth iddyn ni fynd fyny ar y tren. Teimlo'n hun yn cael yn progressively fwy a fwy sal ac yn sylweddoli, gosh, dwi'n absolutely wiped a baton yma. Ac di kind of gweld yn fanna kind of profiad o lle mae'n gymaint o dda pan dod i passion a zeal dros genhadaeth ac isio cyrraedd pobl am di hwnna heb di'n gadael i o gwbl, ond yn gweld, gosh, pan da ni yn gwneud lot am amser hir ar pace cyflym, mae inevitably wedyn yn mynd i arwain i ryw fath o breakdown o burnout. A ti'n bod, cos ti'n boi, cos ti'n boi ifanc, ti'n dal yn ifanc, oeddech ti'n fengach adeg yna. Ti'n boi ifanc, ti'n boi cryf, ti'n ffit, ti'n bo? Ond i chdi, i deimlo hynna yn dy gorff, ti'n bo? Mae rai bod chdi'n pwysio dy hun. Mae rai bod chdi. So, eis di wedyn
Is di nôl i lle is di wedyn? So haf yna priodi Lydia, a o gen i ddewis, really, achos oedd yn internship i o'n i wneud, oedd o mewn partneriaeth efo Christians in Sport hefyd, a felly dewis, ydw i'n mynd i wneud blwyddyn arall efo Christians in Sport, neu ydw i'n mynd i wneud blwyddyn arall efo Dundonald, a o Lydia, chwarae teg iddyn deud, dwi'n eisiau byw yn Llundain, a dwi'n dallt, oedd o'n brofiad amazing, ond dio ddim i bawb, a felly ni fynd, ar i Christians in Sport, kind of ail-leoli ni, lleoli ni, ochra byster yn fanna eto, so blwyddyn yn fanna, a kind of y syniad oedd, pan ti'n based fwy centrally efo nhw, bys nhw'n gallu yn fy mlwyddyn cyntaf priodas yn navigatio, dysgu beth i fod yn friod a pob dim fel yna. So nhw'n gallu manageo fi chdi bach o wahanol i'r interns eraill. Ond blwyddyn caled, Gwyn, blwyddyn caled arall. Oce. A ni ddim i fewn i hwnna, oce? Cos dwi'n gweld ar dy wyneb di, hwnna'n blwyddyn caled. Wedyn, ydych chi Gaerdydd, yn ôl i Gaerdydd, a ymuno efo ffrind i fi, Owen Cottam, yn ei eglwys yn Grace Grangetown. A gafoch chi amser i orffwys, dwi'n teimlo yna. Dwi'n iawn? Do, amser i orffwys, a dwi'n meddwl amser i ddysgu fod hi'n bosib gwneud gweinidogaeth, bod arwain plannu eglwysi, bod hi'n bosib arloesi mewn ffordd gwahanol. Fod yna ddim just un model, fod yna ddim just un ffordd o gwneud hi. A rhai yn chi sy'n nabod Owen Cottam, a dwi'n gwybod eich chi gael sgwrs efo Owen yn barod. Gwyn, wel, da chi'n sgwrsio efo gyd o'n ffrindiau, Gwyn, dyna pam dwi'n joio'r sianel gymaint. Ond... Ni'n gwybod hynna, so go on. Na, mae'n briliant, dwi wrth y modd. A mae Owen yn arweinydd arbennig, ac i fi, nath o fodelu yr ffordd gwahanol yma, fod yn bosib bod mor, angerddol, zealous amdan cenadaeth, amdan cyrraedd y golledig, heb wedyn, colli'n hunain yn hynna. A dyna y blwyddyn caled yn byster oedd. Dyna di digwydd, o'n i'n flat out eto, o'n i'n trafeilio milltiroedd allan, bron iawn pob nos yn gwneud rhyw fath o gwaith cenhadol, siarad mewn digwyddiadau gwahanol, ond eto ngwraig i adre a ngwraig i yn unig, ac yn pledio ac yn gofyn, please, all bethau edrych yn wahanol, allai di ddim fod allan pob noson, ac o'n i just ddim yn gwybod sut i'n neud o. O'n i'n gwybod sut i priodi'r yr passion yma gennau, yr zeal gobeithio, ond wedyn hefyd, yr galwad yma i edrych ar ôl yn hun, ond hefyd, rwan i gofalu am ngwraig i, ac i wneud siŵr bod hi'n ffynnu, a bod ni'n tyfu efo'n gilydd ac yn neud hyn efo'n gilydd. A yn Owen a Charlotte Cottam, ar ni ddod â hyd i pastors, really, di'r gair ynde, i fugail, a i rhywun oedd yn flat out o'n mhlaid ni, ac yn gweld, oedd y 2 flynedd dwytha yma ddim yn wastraff. O'n i'n teimlo hynna, o'n i'n meddwl, gosh, mae'r galwad yma ni wedi teimlo pan yn 18 efo Christians in Sport, amdan Gogledd Cymru, arloesi, plannu eglwysi. Diolch yn bosib ddim mwy, surely dwi'n methu wneud yr ddau peth. Ond Owen yn dweud, na, di'r 2 flynedd yma ddim wedi bod yn wastraff. Mae Duw wedi bod yn siapio chi, wedi bod yn ffurfio chi, wedi bod yn paratoi chi. Ac oedd y blynyddoedd yna'n Gaerdydd ac yn Greis yn blynyddoedd melys iawn, mae rai fi ddeud, lle ar ei Duw, adfer ni, a rhoi ni nôl at ein gilydd, a'n paratoi ni am beth ni'n neud rwan, really. Brilliant. Ac o Grace Grangetown, nathach chi fyny i Blaenau, ond cyn i fi ofyn i chdi pam Blaenau, okay? Cos eich bod yna lot, swn i'n meddwl lot o bobl yn gofyn pam Blaenau. Cyn i fi ofyn y cwestiwn yna, ti di rhannu rhywfaint o pethau ti di ddysgu ar y ffordd. Os a ryw stand-out o be ti di ddysgu yn y cyfnod i fyny at symud allan o Grangetown i fyny, Grangetown i fyny i Blaenau. Beth yw'r stand-out? Una i chdi'n bersonol, neu i chi fel, gŵr a gwraig? Sa'n rhyw stand-out? Be da chi di ddysgu? Sa ti'n rhannu efo pobl?
Cwestiwn da, Gwyn, cwestiwn da. Dwi'n meddwl... Ti si amser i feddwl am hwnna? Na, o'n i am jocian, o'n i'n dweud, basically, trwy Owen Cottam, ddes i ar draws Eugene Peterson a'i waith o, a dwi'n siŵr os ydych chi wedi darllen gwaith Eugene Peterson o blaen, Gwyn, fo nath sgwennu'r message translation, ond mae o wedi gwneud gymaint fwy na hynna. Mae pobl yn associate fo efo'r message, ond actually, he's a pastor of pastors ydi o, a mae waith o, mae sgwennu o'n hyfryd, ond dwi'n meddwl, dwi'n gweld dylanwad Eugene Peterson ar Owen Cottam, a wedyn arno fi. So, darllenwch unrhyw beth gan Eugene Peterson, os ydych chi'n arweinwyr ifanc ac eisiau gwybod sut mae arloesi, plannu, torri, tir newydd, ond eto ddim colli'ch hunain yn hynna, Peterson dy'r boi, ond quotes dwi'n dod nôl i rwan, ac actually ddim Peterson di hwn, ond gweinidog arall o America enw Jack Miller, a oedd o'n sgwennu i missionary couple ifanc oedd yn mynd allan o'i eglwys nhw, a nath o ddeud hyn iddyn nhw, nath o ddeud, always try to be daring, but never in a hurry. A dwi'n meddwl, dyna di o i fi, when I think about, cos mae Peterson di sgwennu llyfr Contemplative Pastor sydd wedi really siapio fi. Wel, dwi'n meddwl hwnna di'r summary for the Contemplative Pioneer. Pa mae'n dod i plannu eglwysi, mae angen ffydd. Mae angen, pan mae'n dod i'r efengil, di o methu ond ein cymell ni i isio mynd allan. Fel, dyna, ti'n gweld o trwy stori mawr y Beibl, mae o hyd i bod amdan, mae Duw yn bendithio i bobl o, ond wedyn iddyn nhw fynd allan i fod yn fendith. Mae o isio ni, mae o mor raslon a drigarog, mae'n gwahodd ni i fod yn rhan o'r gwaith yma, i ail greu, i ddod ei mestyn Eden unwaith eto i'r byd. A so, i fi, dwi wastad i stryglo fel, chi'n darllen, a mae'n rhywbeth poblogaidd rwan pan mae'n dod i sgwennu yn y byd Cristnogol yma, lle, da ni'n clywed amdan burnout a ruthless and elimination a hurry, stuff fantastic fel yma gan John McComer. Ond dwi wastad i bod yn trio priodi'r ddau, lle sut mae'n bosib cael bod yn mission driven, ond eto, ddim yn llad yn hynna. A dwi'n meddwl hwnna dy'r quote iddo fi, always try to be daring, never lose that. Mae angen ffydd, mae angen bod yn barod iddyn ni wneud pethau'n wahanol i gyrraedd pobl newydd. Mae hwnna'n rhan o'n stori ni efo Craig Blaenau, herwydd da ni'n gweld o, mae'r angen yng Nghymru. Da ni ddim yn wlad Gristnogol ddim mwy, da ni'n gorfod trin Cymru fel maes cenadol unwaith eto, a felly mae rhaid i ni cymryd yr missionary zeal oedd gen yr Cymru cynt yn hen taid yn hen nain ni di mynd allan i Aizol, y Mizoram, a di bod yn cenadol yna'n flynyddoedd. Yr un zeal nath anfon nhw allan, da ni angen y zeal yna i gyrraedd Cymru heddiw yma. So always try to be daring, don't lose that zeal, ond hefyd wedyn, never in a hurry, sydd yn golygu, da ni gorfod cael golwg mawr o Dduw, da ni'n gofod cael golwg mawr o'i sofraniaeth o, a fod o yn adeiladu eglwys o, fod o yn teyrnasu heddiw yma, fod o heb anghofio amdano ni, a fod o ar waith, a fod ni'n gallu trystio fo, a it's not down to me. A mae hwnna dal yn wers, a dwi'n bregethu dros yn hun. Sori, dwi'n mynd bach yn preachy yma, Gwyn. Cario mlaen. Dwi'n siarad yn dros yn hyn, achos literally neithiwr o gennym ni'n Carola yn y clwb, ein gwasanaeth Carola, efo Craig Blaenau, lle o gennym ni 80 i 90 o'r gymuned i dod draw am noson o ganu a hwyl i'r plant a clywed neges yn Nadolig. Ond chybod be, oedd o hynod o hwnna hynod yn revealing i fi. Dwi dal ddim yn trystio Duw digon. Dwi dal yn siarad cymryd materion mewn i nwylo'n hun. A pan dwi'n neud hynna, dwi'n wr, rybys, dwi'n tad rybys a dwi'n arweinydd rybys hefyd. Ond mae Duw yn raslon a mae o'n he smacks me in the face time and time again pan mae'n deud trystia fi achos na i ddod trwyodd. Gyd ti'n gofyn neud, be daring, but never in a hurry, cadw'r darlun mawr yna. So dyna fo i fi, dwi'n meddwl, Gwyn. Rwan ta, cwestiwn dwytha. Cwestiwn dwytha. Mae hon yn pwy bach yn cliffhanger, okay? Achos, hon yn two-parter ydi hon, cos da ni'n di orffan efo pam Blaenau, right? Ond mae rhaid i bobl ddisgwyl, da ni codi suspense
glywed yr ail ran mewn te 2-3 mis o beth sy'n digwydd yn Blaenau. Right? Ond i orffan y sgwrs yma rwan de, Jos, pam Blaenau? Deitha ni. Oh gosh, mae hwnna'n... chi'n gofyn cwestiynau da, Gwyn. Mae hwnna'n gwestiwn da ni wedi cael gan Cristnogion ar draws Cymru, gan pobl lleol yn fama, boys rygbi. Boys rygbi yn fama yn dweud, so ti wedi symud o Gaerdydd i Blaenau, ti'n gwybod beth ti'n neud? Wyt ti'n gwybod yr fath o le ydych chi wedi symud i? A ryw lefel, mae hwnna'n eich di chwerthu'n jocian, ffynnu, ond ar ryw lefel hefyd, mae hwnna'n torri di galw yndi. Achos dyna'n union y golwg gan pobl o'r lle, really. Fo nhw ddim yn gweld y gwerth yma. Dwi'n caru Blaenau, oce? Dwi'n caru Blaenau, cos dwi di gweithio yn Blaenau, ond anyway, dos. A dyna di'r peth, mae pobl yn gweld o'r hen lle llwyd, bron iawn rhyw kind of marc ar y map. Chi'n gweld hynod efo'r map yr parc cenedlaethol, dydi? Mae yna jyst cilch bach llwyd o gwmpas y gwyrdd yma, lle ar i'r parc cenedlaethol cadw Blaenau allan. A bron iawn, mae hwnna jyst yn symud fyny'r stori. Mae pobl yn teimlo fel yr pentyrru o llechi yma, really. Mae nhw wedi cael ei gadael ar ôl a wedi gadael dros ben. Ond be'r i arwain i yma, wel, na'i'n rhoi gormod, ond just, yr ysbryd glam, yng ngwraig i, Lydia, sydd yn dangos fod Duw yn hyn, achos mae Lids o Gaerdydd, a di cael ei magu yna, caru'r ddinas a pob math o, all the amenities a'r cyflys, yr kind of convenience sy gan y ddinas i gynnig. Mae Lydia, she loves it. Ond pan ar ni ddarllen, gweddi Cymru gyfan, a fel dwi wedi sôn, y conviction yna fi o ran, mae angen i pobl adre, i pobl gogledd Cymru, cael y cyfle i ymateb i'r gwahoddiad yma sgan Iesu. Pan ni ddarllen, yr map weddi yna, a clywed am Mlaenau Ffestiniog, clywed amdan yr angen cymdeithasol yma, yr diweithra, yr iselder, yr dibyniaeth, y tlodi, ond wedyn hefyd yr angen ysbrydol fod angen i Cristnogion symud yma, dyma oedd y gweddi'n deud, i symud yma, i fyw yma, i weithio yma, i tystio, i gogoniant a gobaith yr Efengil. A so pan ar ni ddarllen gweddi yna, oedd ar ei Lids just troi at fi deud, fanna da ni'n gofyn mynd, mae rhaid iddyn ni fynd. A so, dyna sydd ni'n cadw ni, really. Dos o ddim rheswm naturiol. Yna dwi weld, o'n. Dos o ddim rheswm naturiol. Felly mae'n rhaid na'r ysbryd glân ydi o, sydd i reid Blaenau ar eich calonau chi. Mae'n rhaid. Yna sydd digwydd i chi. So mae'r atab yn syml iawn, dydi? Yr ysbryd glân sydd i reid ar eich calonau chi. Felly, briliant. Gwranda, ti'n ifanc yde? Ti'n cadw nodiadau? Ti'n sort of pre-diary neu? Mae gen ni llethr gweddi, oes, a mae hwnna'n ffordd gwych o cofnodi'r siwrne yma, definite, yndi. Be oedd yn mynd drwy meddwl i, ydy, pe mae'n amser i chdi mewn mynyddoedd i ddod, i sgwennu llyfr, na ti teitl y llyfr i chdi Pam Blaenau. Briliant. Gwen, you've done it. Cyn i fod yr publicist i'r tor. Diolch. Mae'n ddiddorol. Mae pobl di sôn bydd angen sgwennu llyfr rhywbryd, a dwi'n gwybod. Dwi'n enjoyo sgwennu, dwi really yn. A hyn o just i'n hun mae'n neud da iddo fi. So, Briliant. Wel, na di'r teitl. Pam Blaenau. Mae'n gres. Anyway, gwranda, sy'n ni fedru cario ymlaen siarad. Jos, diolch yn fawr iawn i chdi. O'n i'n gwybod sy'n ni cael hwyl pryma, a dwi'n teimlo bod ni wedi cael hwyl. Mae wedi bod yn hyfryd clywed dy stori di. Nes di rannu fo fi o flaen llaw, dwi'n gwybod, ond dwi wedi clywed lot mwy gen ti rwan. A dwi wedi bod wrth y modd yn gwrando na chdi, Dwi wedi bod wrth y modd yn clywed y galon di. Ac ti'n bod yr passion ma gen ti. Dwi wedi bod wrth y modd, a dwi yn barod yn edrych ymlaen i glywed mwy. So gen ti mesgus o'n i beidio dod yn ôl. Na. Cos da ni ar YouTube bod chdi'n dod yn ôl. O wych. A diolch, Gwyn.
byw ar waith yng Nghymru, mae'n neud rhywbeth newydd, a dych chi'n dal hynna, dych chi'n capture fo, so mae hwn mor bwysig. Ddim just yr entertainment gyda'r nos tra mae'r genod i fyny, dych chi'n neud gymaint mwy na hynna. So, diolch. Brilliant. Brilliant. Byddai'n deffro'n bora rwan, de? Byddai'n meddwl, sgwni os ti Jos, di gwrando ar un arall bora yma. Guarantee. Anyway, gwrando, da ni wedi cael hwyl. Diolch yn fawr iawn i chdi, de, a bendith yn chdi a Lydia a'r genod, ac na ni sort of gwrdd eto a siarad eto. Oce? Gwych gwyn. Bendith yn chdi boi. Ser awan.